Pensé que el amor de una familia era como el mar de Palma, eterno. Salado. Imposible de contener. Hasta que mis padres me miraron como si fuera una mancha en su linaje perfecto. Y me enviaron al otro lado del mundo por atreverme a amar a un hombre. Mi hermano Carlos. Mi mitad. El que compartía mis risas y mis secretos desde el vientre de nuestra madre. Se quedó callado, firmando con su silencio el exilio que me rompía el alma. Ahora, 16 años después, me llaman no por remordimiento, sino porque necesitan mi firma para reclamar la casa familiar. Esa que me vio nacer y me vio morir por dentro. Me llamo Antonio José. Y en Palma de Mallorca, donde el sol quema la piel como un beso traicionero, crecí creyendo que ser gemelo era un don divino. Carlos y yo éramos como dos lados de una misma moneda de peseta, yo, el soñador que se perdía en los callejones empedrados del casco antiguo, dibujando grafitis de amores imposibles en las paredes de sajerrería, él, el práctico, el que arreglaba las redes de pesca de nuestro padre y soñaba con capitanear un barco hacia Ibiza. Nacimos en 1985. En una casa de piedra blanca en el barrio de Santa Catalina, con vistas al puerto donde los yates de los turistas ricos se mecían como promesas vacías. Nuestros padres, Manuel y Rosa, eran de esa generación mallorquina que había sobrevivido a la posguerra con uñas y dientes, él, pescador endurecido por las tormentas del Levante, ella, costurera que hilaba sueños en mantones de Manila para bodas que nunca tendrían. Desde niños, éramos inseparables. Compartíamos no solo la cama en esa habitación estrecha con olor a sal y a pan recién horneado, sino también los miedos. A los 10 años, cuando el cura de la parroquia nos preguntó por qué jugábamos a besarnos en el patio trasero, Carlos me defendió: somos hermanos. Padre, el amor no tiene reglas. Pero el mundo de Palma no era tan indulgente. ¿La isla? Con su fachada de paraíso turístico, escondía un corazón católico y conservador, donde los chismes corrían más rápido que las olas en la playa de Cala Major. Yo sentía cosas que no podía nombrar, un cosquilleo en el estómago cuando veía a los bañistas jóvenes en Strenc, sus cuerpos aceitados brillando bajo el sol implacable. Carlos lo notaba, pero nunca juzgaba. Eres mi hermano, Tony, me decía, pasándome un cigarrillo robado de la caja de nuestro padre, mientras fumábamos en el tejado mirando las luces de la Catedral de la Seu. A los 18. Todo cambió. Había empezado a salir con un chico del instituto, Miguel. Un andaluz con acento ronco y ojos como el aceite de oliva virgen que vendía su familia en el mercado de El Olivar. Nuestras noches eran robadas, besos urgentes en los callejones oscuros del terreno, donde el ruido de las motos ahogaba nuestros jadeos. Pensaba que era amor. O al menos el comienzo de algo que me hacía sentir vivo en una isla que me asfixiaba con su hipocresía. Una tarde de verano, en 2003, volví a casa con una marca de labios en el cuello. Invisible para mí, pero no para Rosa. Ella lo vio mientras me servía el gazpacho frío en la cocina, con el ventilador zumbando como un insecto furioso. Antonio José. ¿Qué es eso?, preguntó. Su voz un hilo de seda rota. Intenté mentir. Balbuceé algo sobre una raspadura en la red de pesca. Pero ella ya había conectado los puntos. Llamó a Manuel, que entró oliendo a marisco y rabia. Y en minutos, la casa se convirtió en un tribunal improvisado. No en esta familia, rugió mi padre, su puño golpeando la mesa de madera de olivo hasta que el salero se volcó como lágrimas de sal.
Rosa lloraba en silencio, haciendo la señal de la cruz como si yo fuera un demonio invocado por accidente. Carlos estaba allí, sentado en la esquina, con los ojos bajos, las manos apretadas en los muslos. Le supliqué con la mirada, dime algo. Hermano. Dime que no es verdad. O que lo es y no importa. Pero él solo murmuró, Tony. No hagas esto más difícil. Fue como si me clavaran un arpón en el pecho. Ese silencio fue el primer exilio. El que me preparó para el segundo. Me enviaron a Barcelona esa misma semana. Con una maleta raída y 1.000 euros que Manuel me tiró al regazo como si quemara. Allí encontrarás tu camino. Pero no vuelvas hasta que seas normal. Dijo. Sin mirarme a los ojos. Rosa me abrazó por última vez. Susurrando, hijo. Dios te perdonará si lo intentas. Carlos me acompañó a la estación de tren en Son Costa. El autobús traqueteando por las avenidas llenas de turistas con cámaras colgadas al cuello. En el andén. Bajo el sol que convertía el asfalto en un horno. Me dio un abrazo rápido. Como si temiera contagiarse. Escríbeme. Tony. Todo se arreglará. Pero no lo hizo. Las cartas que le envié desde la ciudad condal. Describiendo mi nueva vida en un piso compartido en el Raval. Con olores a especias marroquíes y música flamenca hasta el amanecer. Se perdieron en el vacío. Él respondía con postales genéricas, aquí todo bien. La pesca es buena este año. Nunca mencionaba mi ausencia. Como si yo fuera un pez que se había escapado de la red. En Barcelona. Sobreviví. Trabajé de camarero en un bar de mala muerte en el barrio gótico. Sirviendo sangría a guiris que me miraban como a un exotismo local. Allí conocí a Javier. Mi primer amor real, un catalán de pelo rizado y manos que olían a libros viejos. Estudiante de literatura en la UB. Nuestras noches eran un bálsamo, caminatas por el parc de la Ciutadella. Donde los cisnes en el lago nos recordaban que el amor podía ser sereno. Pero el fantasma de Palma me perseguía. Soñaba con la casa de Santa Catalina. Con el aroma del alioli que Rosa preparaba para las paellas domingueras. Con las risas de Carlos cuando competíamos en carreras por la playa de Can Pere Antoni. Cada llamada a casa era un suplicio. Manuel gruñía actualizaciones sobre el negocio pesquero. Rosa preguntaba por mi salud con voz temblorosa. ¿Y Carlos? Carlos nunca estaba. Está en el mar. Decían. Pero yo sabía que era una excusa para no enfrentarme. Los años se acumularon como arena en las dunas de Muro. A los 25. Javier me dejó por una mujer más estable. Y volví a Palma por un fin de semana. Impulsado por una nostalgia que me carcomía. La isla me recibió con su calor sofocante. El tráfico caótico de la Mar 13 y el bullicio del Mercat de L. Olivar. Fui a la casa. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Rosa abrió la puerta. Más delgada. Con arrugas que dibujaban mapas de remordimiento en su rostro. Me abrazó. Pero sus ojos evitaban los míos. Manuel estaba en el puerto. Como siempre. Carlos. Carlos llegó esa noche. Con barba incipiente y olor a salitre. Casado ahora con una chica del barrio. María. Que enseñaba en la escuela primaria. Tony. Has cambiado. Dijo. Dándome una palmada en la espalda que dolía más que un puñetazo. Cenamos en silencio. La paella reseca en los platos.
El vino tinto de Vinisalem amargo en la garganta. Hablamos de todo menos de lo importante, del tiempo. De los sobrinos que Carlos ya tenía. De cómo la isla se había llenado de hoteles que devoraban las calas vírgenes. Me marché al día siguiente. Con una promesa vacía de volver pronto. Pero no lo hice. La vida me llevó a Madrid, donde encontré trabajo en una galería de arte en Malasaña, rodeado de lienzos que gritaban verdades que yo aún susurraba. Allí conocí a Diego, un actor de teatro con ojos verdes y una risa que iluminaba las noches madrileñas. Vivimos 3 años intensos, viajes a Toledo para ver las estrellas. Discusiones sobre Lorca y su homosexualidad reprimida. Sexo que era liberación y rabia contenida. Pero el pasado siempre llama. En 2015, cuando mi padre enfermó de cáncer, Carlos me escribió por primera vez en años: ven. Tony. Papá te necesita. Fui. Por supuesto. El hospital Son Espases era un laberinto de pasillos blancos y pitidos que me recordaban mi propia fragilidad. Manuel yacía en la cama. Consumido. Con tubos como venas artificiales. Me miró y murmuró: hijo. Perdóname. Murió 2 semanas después. Sin más palabras. El funeral en la iglesia de San Miquel fue un ritual de hipocresía, vecinos que me daban el pésame con miradas de reojo. Rosa aferrándose a mi brazo como si temiera que me evaporara. Carlos heredó la casa. Por supuesto. Yo firmé los papeles sin leerlos. Borracho de grif y de vino de la cena postfuneral. Somos familia, me dijo él entonces, con los ojos húmedos por primera vez en décadas. Pero la palabra familia ya no significaba nada para mí. Regresé a Madrid. A Diego. A una vida que construía ladrillo a ladrillo. Lejos del mar que me había ahogado. La llamada llegó un martes de octubre. Cuando el sol de Palma aún fingía ser verano, pero el viento del norte ya mordía como un perro callejero. Estaba en mi estudio en Madrid. Rodeado de óleos a medio terminar, paisajes de la isla que pintaba de memoria. Con colores saturados que ocultaban las grietas. El teléfono vibró como un presagio. El nombre de Carlos en la pantalla como un fantasma resucitado. Tony. ¿Estás ahí? Es urgente. Su voz era la misma, ronca. Con ese acento mallorquín que arrastraba las R's como redes pesadas. Colgué y llamé de vuelta. Porque las urgencias de Carlos siempre habían sido mentiras envueltas en promesas. ¿Qué pasa? ¿Hermano? ¿Otro sobrino en camino? Intenté bromear. Pero el nudo en mi garganta lo traicionó. Él dudó. Un silencio que duró lo que una ola en romper. Es la casa. Tony. La de Santa Catalina. Hay problemas con la hipoteca. Papeles que no cuadran. Mamá está mal. ¿Y? Necesitamos tu firma. ¿Eres copropietario? ¿Recuerdas? Recordaba. Aquella firma apresurada en el hospital. Cuando el duelo me había dejado ciego. ¿La casa? Esa fortaleza de piedra blanca con balcones de hierro forjado y un patio interior donde jugábamos a ser piratas. Ahora era una cadena. Ven pronto. Por favor. Por mamá. Colgué. El auricular caliente en mi mano. Y miré por la ventana de mi ático en Chueca, Madrid bullía abajo. Con sus bares de ambiente y sus parejas del mismo sexo besándose sin miedo. Un mundo que yo había conquistado a pulso. Pero Palma me llamaba como una adicción.
Compré un billete para el día siguiente. El ave que me escupiría en Atocha y luego el avión low cost que me devolvería a la isla que me había escupido a mí. Diego me abrazó en la puerta. Su pecho cálido contra el mío. No vayas solo por ellos. Amor. Ve por ti. Asentí. Pero en el fondo sabía que era una mentira. Siempre había sido por ellos, por el perdón que nunca llegaba. Por el lazo de sangre que me ataba como una soga. El vuelo fue turbulento. El Mediterráneo abajo como un tapiz azul arrugado. Aterricé en el aeropuerto de Son San Joan con el sol poniéndose, tiñendo las palmeras de oro líquido. Carlos me esperaba en el parking. En su viejo Seat Ibiza abollado por años de rutas pesqueras. Me vio y sonrió. Esa sonrisa idéntica a la mía. Con hoyuelos que desarmaban. Tony. Joder. Estás igual. Bajé la maleta y lo abracé. Rígido al principio. Luego cediendo al calor familiar que aún latía bajo la piel. Olía a colonia barata y a mar. Como siempre. Condujimos en silencio por la MAD 19. El tráfico de fin de tarde como un río de luces rojas. Palma se desplegaba ante nosotros, la catedral gótica alzándose como un dedo acusador. El paseo marítimo lleno de runners y parejas paseando perros. El aroma a fritura de calamares flotando desde los chiringuitos. Llegamos a la casa cuando la noche ya había caído. Las farolas de gas encendiendo sombras en las calles empedradas. Rosa abrió la puerta. Frágil como una hoja de higuera marchita. Sus ojos hundidos en ojeras de viudez prolongada. Hijo mío. Susurró. Besándome las mejillas con labios secos. La casa estaba igual y diferente, el mismo sofá de pana raída en el salón. Pero cubierto de polvo, la cocina con azulejos de Talavera agrietados por el tiempo, mi antigua habitación convertida en cuarto de invitados. Con las sábanas oliendo a naftalina. Cenamos sobras de fideuá. El plato que Rosa hacía para las fiestas. Ahora insípido como un recuerdo diluido. Carlos hablaba de todo, de cómo la pesca se había jodido con las normativas europeas. De sus hijos, 2 chicos de 10 y 12. Tan parecidos a nosotros. Tony. De María. Que trabajaba turnos dobles en el hospital. Yo asentía. Bebiendo el vino con avidez. Sintiendo cómo el alcohol aflojaba los nudos en mi pecho. ¿Y tú? Sigue ese. Amigo tuyo, preguntó Carlos al fin. Cuando Rosa se retiró a su habitación con una pastilla para dormir. La pregunta colgaba en el aire como humo de cigarrillo. Diego y yo nos habíamos separado 6 meses atrás. En una pelea que había sido más un adiós acumulado que un estallido. Se llamaba Diego. Y ya no está. Mi voz salió plana. Como el mar en calma. Él asintió. Sirviéndose otro vaso. Lo siento. Hermano. La vida es una mierda a veces. Hablamos hasta la medianoche. Sentados en el patio bajo las estrellas. Con el sonido lejano de las olas rompiendo en la playa de Camperé. Por un momento. Fue como si el tiempo no hubiera pasado, reímos de las travesuras de infancia. De cómo robábamos mangos del huerto del vecino y nos atragantábamos con el jugo dulce. Pero bajo esa nostalgia. Latía el silencio no dicho. El elefante en la habitación con cuernos de culpa. Al día siguiente. Fuimos al notario en el centro. Un despacho estrecho en la calle San Miguel. Con olor a tinta y a burocracia antigua. El hombre. Un tipo calvo con gafas de montura gruesa. Extendió los papeles, escrituras.
Hipotecas pendientes. La herencia de Manuel que se había enredado en deudas por malas temporadas de pesca. Firma aquí. Señor López. Y aquí. Dijo, señalando con un bolígrafo que crujía como huesos viejos. Carlos estaba a mi lado. Tenso. Tamborileando los dedos en la mesa de caoba. Firmé. El trazo negro como una cicatriz en el papel. Gracias. Tony. ¿De verdad? ¿Sin esto? Perdíamos la casa. Su mano en mi hombro fue cálida. Pero efímera. Salimos a la calle. El sol golpeando como un martillo. Y caminamos hacia el puerto, donde los barcos se mecían en un ballet perezoso. Allí, sentados en un banco frente a la lonja, con el viento trayendo ecos de vendedores de ensaimadas. Él lo soltó. Mira. Tony. No te lo he dicho. Pero María y yo estamos jodidos. La hipoteca se disparó con los intereses. Y los chicos necesitan estabilidad. Esta firma es por ellos. Lo miré. Su rostro idéntico al mío pero marcado por arrugas de responsabilidad que yo no tenía. ¿Y yo qué? ¿Carlos? ¿Qué soy yo en esta ecuación? El fantasma que firma y desaparece. Mi voz tembló. El primer quiebre en años. Él bajó la vista al mar, donde un velero cortaba las olas como un cuchillo. Eres mi hermano. Siempre lo serás. Pero la familia. Mamá. Los niños. Hay cosas que uno hace por ellos. Aunque duela. Dolió. Como si me hubiera tragado una espina de erizo de mar. Punzante y profunda. Esa noche. Solo en mi habitación. Saqué el viejo álbum de fotos del armario, nosotros a los 5. Desnudos en la playa de Alcudia. Riendo con palas de arena, a los 15. En la primera comunión. Con trajes almidonados y corbatas que nos ahogaban, la última. De 2003. En la estación. Mi maleta a los pies y su abrazo que sabía a despedida. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Saladas como el mar que nos había criado. ¿Por qué siempre era yo el sacrificio? ¿Por qué mi amor? Mi verdad. ¿Era el precio por su normalidad? Los días siguientes fueron un baile de tensiones contenidas. Ayudé a Rosa en la casa, pintamos las paredes del salón de un azul pálido como el cielo de invierno. Fregamos los suelos de baldosa hasta que brillaran. Podé el limonero del patio que había crecido salvaje. Ella hablaba poco. Pero sus gestos decían más, una caricia en la mano cuando servía el café. Un suspiro cuando me veía mirar fotos antiguas. Tu padre te quería. Tony. Solo no sabía cómo decírtelo. Asentía. Pero el perdón no venía tan fácil. Carlos traía a los niños los fines de semana, Javierito. De 10. Con mi misma sonrisa torcida. Y Little Manuel. Que me preguntaba por qué no vivía en la isla como el tío Carlos. Les contaba historias de Madrid. De museos donde los cuadros cobraban vida. Pero en sus ojos veía el hambre de un padre ausente. Y me dolía ser el extraño. Una noche. Después de que los niños se fueran. Carlos y yo salimos a beber al Born. El barrio bohemio con bares que derramaban jazz y humo de oca. Nos sentamos en una terraza. Con vistas a la estatua de Joaquín Sorolla. Pintor de mares que entendía el alma de esta tierra.
El ron con cola bajaba dulce. Pero quemaba. Cuéntame de tu vida. De verdad. Dijo él. Después de la tercera ronda. Dudé. El alcohol aflojando las lenguas. Hablé de las exposiciones en la galería. De cómo mis cuadros de cuerpos entrelazados en playas mallorquinas vendían bien entre la jet gay madrileña. Es liberador. Carlos. Amar sin esconderse. Él bebió. Mirando el vaso. Aquí no es tan fácil. La gente habla. El pueblo. Y con niños. Joder. Su excusa era un muro. Pero por primera vez vi grietas, el temblor en su voz. La forma en que evitaba mi mirada. Volvimos tarde. El aire nocturno cargado de jazmín y de secretos no dichos. En la puerta. Me abrazó fuerte. No te vayas aún. Tony. Quédate un poco más. Lo hice. Por debilidad. Por esa esperanza tonta que me ataba a la sangre. Pero cada día. La presión crecía, las miradas de los vecinos en el mercado. Susurrando el hijo pródigo. El que se fue por. Ya sabes, las llamadas de Diego. Lejanas y acusadoras, ¿vas a dejar que te usen otra vez? ¿La isla? Con su belleza cruel. Me envolvía como una red, las calas de cristal en Dellá. Donde nadaba desnudo para sentirme libre, las procesiones de la Virgen de la Victoria. Donde me escondía en la multitud para no llorar. Una semana después. La grieta se ensanchó. Encontré una carta en el cajón de la cocina. Dirigida a Carlos de un banco, último aviso, refinanciación denegada. Subasta en 30 días. Rosa la había escondido. Pero el viento la había traído a mis pies. Confronté a Carlos esa tarde. En el puerto. Donde descargaban atunes rojos que brillaban como rubíes sangrientos. ¿Esto es por lo que me necesitas? Por salvar tu culo de la ruina. Él se giró. El sudor perlando su frente. No es solo mío. Tony. Es de todos. Mamá no sobreviviría sin esta casa. Su rabia era un escudo. Pero debajo latía el miedo, el mismo que lo había silenciado 16 años atrás. Me marché al día siguiente. La firma ya dada. El corazón hecho trizas. Pero Palma no me dejó ir tan fácil. En el aeropuerto. Mi teléfono sonó, era María. Tony. Espera. Carlos no duerme. Habla conmigo antes de irte. Dudé. El boarding ya anunciado. Aterricé en Madrid con el peso de palabras no dichas. Y supe que esto no había terminado. La casa era solo el pretexto, el verdadero drama era el nuestro. El de dos gemelos partidos por el filo de la vergüenza familiar. Madrid me recibió con su caos habitual, el metro atestado de oficinistas con maletines. El olor a café quemado en las esquinas de Gran Vía. Las sirenas lejanas que cortaban el aire como cuchillos. Me instalé en mi ático de Chueca. Con vistas a la plaza del Pedro Cerolo. Donde las banderas arcoíris ondeaban como promesas de libertad. Pero la isla se había colado en mis venas, soñaba con el mar. Con el crujido de las conchas bajo mis pies en la playa de Illetas. Con la voz de Carlos susurrando excusas en la oscuridad. Diego me había dejado mensajes, llámame si necesitas desahogarte. Pero no dejes que te arrastren de vuelta. Llamé. Por supuesto. Y hablamos hasta el amanecer.
Su voz un bálsamo transatlántico desde su nuevo piso en Barcelona. Eres más que su peón. Tony. Recuérdalo. Trabajé con furia esa semana, salpicando lienzos con rojos y azules que sangraban como heridas abiertas. Mis cuadros hablaban ahora de hermanos separados por un océano invisible, figuras entrelazadas pero con cadenas en las muñecas. Fondos de palmeras y catedrales gótica que se disolvían en niebla. Vendí 3 en una galería de Salamanca. El dinero un consuelo frío. Pero las noches eran peores, me despertaba sudando. El eco de la voz de Manuel se normal resonando como un mantre maldito. Escribí a Carlos. Un mensaje seco, firma hecha. Cuida de mamá. No me llames por lástima. No respondió. Pero supe que lo había leído por las 2 palomitas azules. 2 semanas después. La llamada de María rompió el silencio. Tony. Soy yo. ¿Podemos hablar? Su voz era suave, con ese timbre de maestra que calmaba a los niños inquietos. Acepté. Y nos encontramos en un café virtual. Pantallas separadas por kilómetros pero unidas por la sangre compartida. Ella estaba en la cocina de la casa, con el delantal manchado de salsa. Los niños gritando de fondo. Carlos no es el mismo desde que te fuiste. Bebe más. Discute por tonterías. ¿Y la casa? Gracias a tu firma. La salvamos. Pero él dice que te debe algo. Reí. Amargo. ¿Algo? Me debe 16 años. María. El tiempo que perdí fingiendo ser otro. Ella suspiró, apartando el pelo de la cara. Lo sé. Él te quiere. Tony. Pero el miedo. En Palma. La gente juzga. Recuerda cuando tu padre lo presionó para que se casara joven. Para asegurar el linaje. Carlos cargó con eso por los 2. Sus palabras eran un puente tambaleante. Pero crucé. Le conté de mi vida, de las exposiciones donde hombres como yo eran celebrados. No tolerados, de cómo había aprendido a amar mi cuerpo en saunas de ambiente. Sin vergüenza. Ella escuchaba. Asintiendo. Y por primera vez sentí que alguien en esa familia me veía de verdad. Ven para Navidad. Dijo al final. Los niños te adoran. ¿Y Rosa? Necesita verte feliz. Dudé. El anzuelo clavado profundo. Navidad en Palma, luces en las Ramblas. El villancico Fum. Fum. Fum cantado en las plazas. El turrón de almendra que Rosa hacía con manos temblorosas. ¿Podía volver sin romperme? Fui. El vuelo de diciembre fue sereno. El cielo estrellado sobre el mar como un manto de piedrecitas. Carlos me recogió en el aeropuerto. Solo. Sin excusas. Gracias por venir. Murmuró, cargando mi maleta en el maletero. Condujimos en silencio. La radio sintonizada en Radio Mallorca. Con boleros que hablaban de amores perdidos. La casa estaba adornada, guirnaldas de luces LED en el balcón. Un Belén con figuras de barro en el salón. El olor a leña quemando en la chimenea. Rosa me abrazó fuerte. Sus huesos frágiles como ramas de almendro. Mi niño. Has engordado. Madrid te sienta bien. Los niños corrieron a mí. Javierito con un dibujo de un barco, tío Tony.
Míralo. Como el de papá. Lo colgué en la nevera. Junto a fotos antiguas donde Carlos y yo éramos uno. La cena de Nochebuena fue un ritual tenso pero tierno, pavo asado con ciruelas. Cava de corpignat que burbujeaba como risas contenidas. Villancicos grabados de María del Mar Bonet sonando bajito. Hablamos de trivialidades, de cómo el turismo había subido los precios de la vivienda. De los sobrinos preguntando por Papá Noel. Pero bajo la mesa. Las rodillas de Carlos rozaban las mías. Un contacto accidental que decía más que palabras. Después. Cuando los niños dormían y Rosa rezaba su rosario. Salimos al patio. El aire era fresco. Cargado de pino y de mar. Sacó una botella de hierbas mallorquinas. Ese licor anisado que quema la garganta como verdad. Tony. Lo siento. Dijo de golpe. El vaso temblando en su mano. ¿Por qué ahora? Por la firma. Sacudió la cabeza. Las estrellas reflejándose en sus ojos. Por todo. Por no pelear por ti aquel día. Tenía 18. Joder. Y papá me miró como si yo fuera el siguiente. Me callé por cobardía. Por pensar que si te iba, la familia seguiría intacta. Sus palabras eran un torrente. Años de represión desbordándose. Lloró. Hombro contra hombro. Y por primera vez lo abracé sin reservas. Sintiendo su cuerpo idéntico al mío sollozar. Somos gemelos. Carlos. Tu dolor es el mío. Hablamos hasta el alba, de cómo él había sufrido en silencio. Casándose con María por presión. Amándola pero anhelando la libertad que yo había reclamado. A veces te envidio. Tony. Tu coraje. Navidad trajo una tregua frágil. Paseamos por Palma con los niños. Comprando figues de India en el mercado. Viendo el espectáculo de luces en la Plaza Cort. Rosa me tomó del brazo en la catedral. Susurrando, Dios es misericordioso. Hijo. Y yo también. Pero la isla susurraba veneno, en una cafetería de Jaume III. Oía un viejo, ese es el maricón que volvió. El hermano del pescador. Carlos lo oyó. Su puño apretado. Pero yo lo detuve, déjalo. Ya no me toca. Sin embargo, la presión crecía como una marea alta. María me confesó una noche. Mientras preparábamos ensaimadas, Carlos tiene deudas más allá de la casa. Apostó en la lotería de Navidad. Perdió. Si no paga, nos quedamos en la calle. El secreto era una bomba de relojería. Confronté a Carlos en el puerto al día siguiente. El sol de enero pálido como un secreto a medias. Dime la verdad. Hermano. Me usaste para tapar tus cagadas. Él se derrumbó contra una pila de redes. El rostro ceniciento. Sí. Pero no solo eso. Te necesitaba aquí. Para sentir que no todo está perdido. Su confesión fue un puñetazo, amor mezclado con egoísmo. La moneda familiar al fin. Regresé a Madrid con el corazón en jirones. Pero algo había cambiado. Carlos me escribía ahora, mensajes diarios. Fotos de los niños. Incluso una de él en la playa. Con la leyenda pensando en ti. Empecé a creer en una reconciliación. Lenta como el crecimiento de un olivo. Planeé una visita en primavera. Para ver las procesiones de Semana Santa.
Para caminar juntos por las calas donde habíamos sido libres de niños. Pero el destino. Ese cabrón mallorquín. Tenía otros planes. Era abril. El almendro en flor tiñendo la isla de Rosa. Recibí una llamada de Rosa, Tony. Ven. Carlos. Ha pasado algo. El pánico me heló la sangre. Tomé el primer vuelo. El avión surcando nubes como velos de novia rota. Aterricé en Palma con el estómago revuelto. El viento del este azotando el avión como un presagio. Rosa me esperaba en llegadas. Más encorvada que nunca. Con un pañuelo negro en la cabeza como luto anticipado. Es grave. Hijo, murmuró en el coche. Sus manos temblando al volante. No preguntó por mi vuelo. Ni por Madrid, solo condujo por la MAD 20. El paisaje de pinos y mar borrado por lágrimas contenidas. ¿Qué ha pasado? Supliqué. Pero ella solo negó con la cabeza, verás con tus ojos. El hospital Son Espases era el mismo laberinto blanco de mi infancia. Pero ahora olía a desinfectante y a muerte diferida. Carlos yacía en una habitación de UCI. Tubos serpenteando de su nariz al monitor que pitaba como un corazón mecánico. Su rostro. Mi rostro. Estaba hinchado por moretones. Un ojo cerrado en un hematoma púrpura. María estaba allí. Pálida como la cal de las paredes. Los niños dormidos en sillas plegables. Sobredosis. Susurró ella. Abrazándome. Píldoras para dormir. Mezcladas con alcohol. Dijo que no podía más con las deudas. Con la culpa. La palabra culpa me golpeó como una ola en Cala Figuera. Arrastrándome al fondo. Me senté junto a la cama. Tomando su mano fría. Idéntica a la mía en forma pero ajena en textura. Hermano. ¿Por qué no me dijiste? Murmuré. Las lágrimas cayendo en la sábana almidonada. Recordé nuestras últimas palabras. Te quiero. Tony. Siempre. Pero el amor no basta cuando el peso de los secretos te hunde. Los médicos hablaban de coma inducido. De lavado de estómago. De probabilidades que sonaban a sentencias, podría despertar en días. ¿O no? Rosa rezaba en la capilla del hospital. Sus avemarías un eco distante. Yo velaba. Noche tras noche. El pitido del monitor como un metrónomo de mi propia vida rota. En esas horas eternas. El pasado se desplegó como un carrete de película quemada. Recordé el día de nuestra partida. En 2003, el andén de la estación. Mi maleta como un ataúd pequeño. Carlos abrazándome con fuerza pero ojos huidizos. Había visto el miedo en él entonces. El mismo que ahora lo había llevado al borde. María me contó fragmentos, como las deudas habían empezado con apuestas en el hipódromo de Can Dragón. Escalando a préstamos usureros de conocidos en el puerto. Pensaba que la firma tuya lo arreglaría todo. Dijo. Con voz quebrada. Pero era más profundo. Se culpaba por ti. Por no haberte defendido. Cada revelación era un corte, mi exilio había sido su cruz. Cargada en silencio hasta aplastarlo. Los días se fundieron en una niebla de café de máquina y pasillos iluminados por neón. Llamé a Diego. ¿Quién voló desde Barcelona sin dudar? Su presencia un ancla en la tormenta. No puedes salvarlo solo. Amor. Me dijo. Abrazándome en el pasillo. Su olor a sándalo calmando mi pánico.
Paseábamos por los jardines del hospital. Bajo jacarandas en flor que soltaban pétalos violetas como confeti fúnebre. Hablamos de nosotros. De cómo la separación había sido un error. De volver a intentarlo. Pero el foco era Carlos, leía para él en voz alta. Poemas de Salinas sobre hermanos eternos. Cuentos de infancia que inventábamos en la playa. Una semana después. El Turning Point despertó. Sus ojos se abrieron al mediodía. Nublados pero fijos en mí. Tony. Croó. La voz un hilo rasgado. Lágrimas rodaron por sus mejillas magulladas. Lo siento. No pude. Lo callé con un abrazo. Mi cabeza en su hombro. Sollozando como niños. SHH. Hermano. Estoy aquí. María entró. Los niños a remolque. Y la habitación se llenó de llantos y risas ahogadas. Rosa besó su frente. Haciendo la señal de la cruz. En ese momento. El mundo se detuvo, éramos familia. Rota pero entera. Bajo el sol mallorquín que se colaba por la ventana. Pero el despertar no fue redención instantánea. Los días siguientes fueron de terapia, sesiones con un psicólogo del hospital. Donde Carlos vomitaba sus demonios. Me aterrorizaba ser como tú. Confesó una tarde. Con el goteo de suero como fondo. Papá me lo metió en la cabeza, si uno falla. El otro paga. Te enviaron. Y yo me convertí en el hijo perfecto para compensar. Pero era una jaula. Tony. Me casé. Tuve hijos. Pero cada noche soñaba con escapar. Con ser libre como tú. Sus palabras eran un espejo, mi coraje había sido su condena. Un recordatorio vivo de lo que él reprimía. Hablamos de todo, de mis amores en Madrid. De sus fantasías no vividas. De cómo la isla nos moldeaba y nos rompía con su belleza tóxica. Rosa escuchaba desde la puerta. Su rostro una máscara de arrepentimiento. Una noche. Después de que los médicos lo mandaran a casa con receta de antidepresivos. Nos sentamos en el patio. El limonero había florecido. Sus frutos verdes colgando como promesas. Hijo, dijo ella. Tomando mis manos. Tu padre y yo. Pecamos por miedo. La iglesia. El pueblo. Nos decían que eras pecado. Pero verte ahora. Fuerte. Me hace ver que el pecado era nuestro silencio. Lágrimas surcaron su rostro surcado. Y por primera vez la abracé sin rencor. Oliendo su perfume de lavanda que era el de mi infancia. Carlos se recuperaba lento, caminatas cortas por Santa Catalina. Con el bastón como muleta. Parando en bancos para mirar el mar. Yo me quedé. Posponiendo Madrid. Pintando en el sótano de la casa. Lienzos que capturaban su fragilidad, su silueta contra el horizonte. Cadenas invisibles rompiéndose en la espuma. Diego se unió. Cocinando paellas vegetarianas que llenaban la casa de aromas especiados. Ganándose a los niños con trucos de magia. Esto es familia. Me dijo una noche. En la cama que compartíamos en mi antigua habitación. Su cuerpo cálido contra el mío. No la de sangre. Sino la elegida. Pero el abismo no se cierra de un día para otro. Una tarde en el puerto. Carlos y yo vimos a un grupo de turistas jóvenes. Besándose sin pudor en la escollera. Él se tensó.
El viejo fantasma alzándose. Nunca podré ser así aquí, murmuró. La gente hablaría. Los niños sufrirían. Lo miré. El sol poniente tiñendo su rostro de rojo. Entonces cámbialo, hermano. O muévete. Pero no te mates por encajar. Mis palabras fueron duras, pero necesarias. Un empujón al borde del precipicio. El dolor se asentó como una niebla, no explosivo, sino paralizante. Noches en vela. Preguntándome si mi regreso había acelerado su caída. Si mi verdad era veneno para él. Caminaba solo por las murallas de la Seu. El viento azotando banderas que ondeaban como almas perdidas. En una de esas. Recibí una oferta, una galería en Valencia quería mis cuadros. Un contrato que me ataría al este. Quedarme en Palma. Para velar por Carlos. O irme y dejar que sanara solo. La elección me dejó tetere. El corazón un nudo de lealtad y autodefensa. Una mañana de mayo. Todo estalló. Carlos encontró las cartas de deudas en el cajón. No las había quemado. Joder. Tony. ¿Por qué no me lo dijiste? Gritó en la cocina. El plato de desayuno volando contra la pared. ¿Por qué tú me lo ocultaste primero? Respondí. La rabia brotando como sangre. Rosa lloró. María me dio. Pero el daño estaba hecho, acusaciones volando como gaviotas enfurecidas. Tú me abandonaste. Tú me usaste. Nos separamos jadeantes. El aire cargado de veneno. Me fui al hotel en el paseo marítimo. Una habitación con vistas al mar que rugía su furia. Allí. Solo. Toqué fondo, vomité en el baño de mármol. El espejo reflejando un rostro demacrado. Idéntico al de Carlos pero marcado por lágrimas frescas. Llamé a Diego, no sé si puedo seguir. Él voló esa noche. Su abrazo en la puerta el único salvavidas. Puedes. Pero elige tú. No ellos. El silencio que siguió fue ensordecedor. No hablé con Carlos en días. Solo mensajes de María, dale tiempo. Palma se volvió opresiva, sus playas. Antes refugio. Ahora trampas de recuerdos, sus iglesias. Altares de juicios mudos. Caminaba por el terreno. Donde había besado a Miguel por primera vez. Y el fantasma de aquel amor me susurraba, vive por ti. El clímax llegó como una tormenta de verano en Mallorca, repentina. Furiosa. Dejando el aire limpio pero el suelo inundado. Era junio. El sol implacable convirtiendo las calles en hornos. El festival de Nit de Foc llenando la noche de fuego y tambores. Carlos me llamó a medianoche. Su voz un graznido roto, ven a casa. Tony. Ahora. No puedo más. Dudé en mi hotel. El teléfono caliente en la mano. Diego durmiendo a mi lado con el rostro sereno. Pero la sangre tiraba. Ese lazo invisible que nos unía desde el útero. Voy. Dije. Y salí a la noche perfumada de pólvora y mar. La casa estaba a oscuras. Solo una luz en el salón filtrándose como sangre bajo la puerta. Entré sin llamar. El crujido de las tablas del suelo anunciando mi llegada. Carlos estaba allí. Sentado en el sofá de pana. Una botella de Ballester casi vacía a sus pies. Fotos esparcidas como confeti de duelo, nosotros de niños.
De jóvenes. La última en el hospital. Sus ojos, inyectados en rojo, se alzaron a mí. Siéntate. Hermano. Es hora de hablar de verdad. Me senté frente a él. El aire espeso como miel quemada. Rosa y María estaban arriba. Con los niños. Dejando el campo libre para nuestra guerra. ¿Qué quieres? ¿Carlos? ¿Otra disculpa? ¿Otra promesa rota? Mi voz era acero. Forjado en años de esperas vanas. Él negó con la cabeza. Pasando una mano por el pelo revuelto. No. Quiero la verdad. Toda. Como la que tú has vivido. Dudó. El pecho subiendo y bajando como olas en tormenta. Luego. Lo dijo, no soy solo tu hermano. Tony. Soy como tú. Siempre lo he sido. El mundo se detuvo. El pitido en mis oídos ahogó el lejano estruendo de los fuegos artificiales. ¿Qué? Era todo lo que pude articular. El corazón martilleando como un tambor de procesión. Se levantó. Tambaleante. Y caminó al balcón. Abriendo las puertas para que la brisa nocturna entrara con su salitre acusador. Desde niños. Esos besos en el patio. No eran solo juegos. Sentía algo. Tony. Por ti. Por otros chicos en la playa. Pero papá. ¿La isla? Me enseñaron a enterrarlo. Sus palabras caían como piedras en un pozo seco. Cada una resonando en mi alma. Recordé sus miradas prolongadas a los bañistas. Su reticencia a las fiestas con chicas. Las noches en que se acurrucaba contra mí en la cama. Temblando no de frío. Te enviaron porque eras el valiente. El que no podía esconderlo. Yo me quedé. Fingiendo. Casándome con María porque era lo correcto. Pero cada día era una muerte. Hermano. Tu exilio fue mi cárcel. Lágrimas surcaban su rostro. Iluminadas por el resplandor lejano de los cohetes. Me acerqué. Mi mano en su hombro. Sintiendo el temblor que era eco del mío. ¿Por qué ahora? ¿Por qué no antes? Él se giró. Ojos idénticos a los míos clavados en los míos. Porque tu regreso me rompió. Verte libre. Amando sin cadenas. Mientras yo me pudría en esta farsa. La sobredosis fue el grito que no pude dar. Y las deudas. Eran excusa para pedirte ayuda. Para traerte de vuelta y confesar. El silencio que siguió fue sagrado. Roto solo por el pop de un corcho lejano. Lo abracé entonces. Fuerte. Nuestros cuerpos encajando como piezas de un puzzle roto y rehecho. Te quiero. Carlos. Como hermano. Como lo que sea. Pero mereces vivirlo. Hablamos hasta el alba. El cielo pasando de negro a púrpura como una magulladura sanando. Me contó de sus fantasías, viajes a Barcelona. Donde había ido en secreto a bares de ambiente. Besos robados en callejones que lo dejaban temblando de culpa. De cómo amaba a María como amiga. Como madre de sus hijos. Pero no como amante. Le conté todo anoche. Dijo. Voz ronca. Quiere tiempo. Pero no me echa. Dice que los niños necesitan un padre entero.
Asentí. El peso aliviándose un poco. Rosa bajó al amanecer. Con café humeante. Y nos encontró abrazados en el sofá. No preguntó, solo sirvió tazas. Sus ojos diciendo lo que las palabras no podían, aceptación tardía. El clímax no fue ruidoso. No hubo gritos ni portazos. Fue una rendición quieta. Un despojo de máscaras en la luz cruda del amanecer. Carlos decidió terapia. No solo para él sino familiar, sesiones en una clínica de Inca. Donde el terapeuta, un hombre gay de voz calmada, desentrañaba nudos de generaciones. Yo me quedé alquilando un piso pequeño en el Mercat, cerca del puerto, para estar presente pero no ahogar. Pintaba con furia renovada, dípticos de gemelos. Uno encadenado y el otro volando. Fondos de mar y montañas que simbolizaban nuestra dualidad. María fue el pilar inesperado. Una tarde en su escuela. Mientras los niños jugaban en el patio. Me confesó, sabía algo. Tony. No todo. Pero suficiente. Lo amo. Pero como a un hermano. Ahora, con la verdad, podemos redefinirnos. Su coraje me humilló, ella. La nuera, normal. Era la más libre de todos. Juntos planeamos, Carlos vería a un abogado para manejar las deudas. Quizás vendiendo el barco familiar, yo expondría en Palma. Trayendo mi mundo a la isla que me había rechazado. Pero el clímax trajo su precio, la isla murmuraba. Vecinos en el mercado cuchicheaban sobre los hermanos López. Con sus pecados, un artículo en el Diario de Mallorca insinuaba escándalo familiar en Santa Catalina. Carlos lo leyó en voz alta una noche. Riendo con amargura, al fin. La verdad duele a todos. Respondimos con silencio. Viviendo pese a los ojos. Una noche de julio. En la fiesta de San Jaume. Bailamos en la Plaza Mayor, él con María como amigos. Yo con Diego. Que había vuelto para quedarse. Nuestros cuerpos moviéndose al ritmo de castells humanos. Torres de manos entrelazadas que no caían. En esa danza. Dije lo no dicho, no vuelvo a sacrificarte por nadie. Carlos. Ni tú a mí. Él asintió. Sudor perlando su frente. Y por primera vez vi en sus ojos no culpa, sino posibilidad. El fuego de las hogueras crepitaba, iluminando rostros anónimos. Y supe que el clímax no era el fin, sino el puente a lo que vendría. Los meses siguientes fueron un tapiz de curación irregular. Como las calas de la Serra de Tramuntana, belleza escarpada. Con pozas cristalinas pero rocas que cortan los pies descalzos. Carlos se mudó temporalmente a un piso en el puerto. Cerca de la lonja. Para dar espacio a María y los niños. Necesito respirar. Dijo. Y yo lo entendí, el primer aliento de oxígeno después de ahogarse en agua dulce. Iba a terapia 3 veces por semana. Saliendo con los ojos rojos pero la espalda más recta. El terapeuta dice que soy, en proceso. Me confesó una tarde. Mientras compartíamos pan boli en un chiringuito de Campastilla. El mar lamiendo las pilas como un amante paciente. ¿Proceso de qué? ¿Hermano? ¿De ser yo mismo? Reí. El pan crujiente entre dientes. Y por primera vez en años. Su risa fue genuina. No teñida de sombra. Rosa cambió lento. Como el vino que fermenta en bodegas de Binisalem. Vendió joyas antiguas para pagar parte de las deudas de Carlos.
murmurando, por la familia. Siempre. Pero ahora incluía visitas a la iglesia de San Francesc, donde encendía velas no por perdón divino, sino por fuerza para mis hijos. Una domingo. Me llevó a misa. Su brazo en el mío. Y durante el Padre Nuestro. Susurró, Dios hizo al hombre a su imagen. Y tú eres su obra. Tony. Lágrimas picaron mis ojos, era lo más cerca de una bendición que tendría de ella. María y Carlos redefinieron su unión, no divorcio, sino un acuerdo de ceo-paternidad. Con ella explorando citas discretas en apps de Palma. Él asistiendo a reuniones de un grupo de apoyo LGBTQ y en el Casal Lambda de la isla. Los niños lo tomaron con inocencia infantil, Javierito dibujaba 2 papás felices. Little Manuel preguntaba si el tío Tony tenía novio. Y nosotros respondíamos con verdades envueltas en cuentos. Diego y yo nos instalamos en mi piso del Mercat. Su presencia un ritmo constante, mañanas de café en la Plaza de la Reina. Noches de sexo que era afirmación. No escape. La casa de Santa Catalina se vendió en agosto. El dinero tapando las grietas financieras. La última noche allí. Antes de la mudanza. Hicimos una fogata en el patio, quemamos fotos antiguas. Papeles de deudas. La vieja bandera de España que Manuel colgaba en fiestas. Carlos echó la primera, adiós al pasado. Las llamas danzaron, iluminando nuestros rostros idénticos. Y brindamos con sidra de manzana. Dulce y efervescente. Por los gemelos que renacen. Dije. Y él chocó su vaso. Ojos brillantes. Pero la curación cobra precio. Carlos enfrentó el juicio del pueblo, un vecino. Viejo pescador amigo de Manuel. Lo escupió en el puerto, maricón. Como tu hermano. Él no huyó, se plantó. Voz firme, sí. ¿Y qué? Mi vida. Mis reglas. La noticia corrió. Pero también lo hizo el apoyo inesperado, un primo lejano que confesó su propia orientación. Amigos del grupo que lo invitaron a Ibiza para un fin de semana de libertad. Yo expuse en la galería de Esbaluar, Gemelos del Mar. Lienzos que vendieron a coleccionistas internacionales. El catálogo con una dedicatoria, a Carlos. Mi reflejo. Rosa pagó su parte en soledad, noches de insomnio. Confesiones al cura que la remitía a aceptar la voluntad divina. Pero un día. En octubre. Con el viento rociero trayendo hojas secas. Me dio una caja, cartas que había escrito para mí durante años. Nunca enviadas. Lee cuando estés listo. Dijo. Las leí esa noche. Junto al mar en Cala Major, disculpas entre líneas. Orgullo por mi arte. Miedo a la muerte sin reconciliación. Lloré. Quemé las que dolían. Guardé las que sanaban. El año cerró con una cena en mi piso, todos nosotros Rosa. María. Los niños. Diego. Carlos y yo alrededor de una mesa improvisada. Con ensalada payesa y vino de la tierra. Reímos de anécdotas, la vez que Carlos y yo nos perdimos en las cuevas del Drach. Fingiendo ser exploradores. Brindo por el futuro, Carlos planeando un viaje a Madrid para ver mi mundo. Yo prometiendo enseñar a pintar a los niños. No era un final feliz de cuento, era real. Con bordes ásperos, Carlos aún luchaba con la vergüenza. Rosa con sus rezos. Yo con el eco de exilios pasados. Ahora. En diciembre de 2025. Camino por la playa de Estrenca al amanecer.
El sol naciente tiñendo las dunas de oro. Carlos me acompaña. A unos pasos. Su silueta recortada contra el horizonte. No hablamos, no hace falta. El mar susurra su eterna pregunta, ¿valió la pena el dolor? Y yo respondo en silencio. Con el corazón latiendo en dúo, sí. Porque al final, la familia no es sangre, sino el coraje de mirarse al espejo y decir, te veo. Y si el amor propio es el firma que más cuesta dar,